Tuni Topa kammal i zakkhop ding ka teel pen Late sung hi. In nung nipi a kipanin Topa ompihna ci thulu tawh i gen a, tunipi zong Topa ompihna nihna ci-in ah ka na gel a. Topa ompihna a thupitna, Topa ompih kei leh mihingte a hat pen zong a hat lo pen suak thei a, a pil pen zong a pil lo pen, a hai pen suak thei hi cih pen tuni-in ah hong pulak nuam ka hi. Tua mah bangin ah Topa ompihna a ngahte, a hat lo pen zong a hat pen Topa in hong suaksak thei a, a pil lo pen zong Pasian in a pil pen hong suah theihna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa ompihna nihna ci-in ah a thulu i kuang a, i Lai Siangtho sim nading mun pen Late dawng 145-na, a neu 18-na, tang 18-na simkhawm ni. I muh leh hong zui inla simkhawm ni maw. Amah a sam mi khempeuh kiangah Topa nai om a, lungsim takpi tawh a sam mi khempeuh kiangah amah nai om hi. Hih ci sim leng, tua ka sim dan lian a sim kei leng a lamdangpi khat a hong suak thei ding. Ei lai pen maw, a kawma la om khol lo in na khat ahih ciang, hua kawma bang keima kuih tawm kik hi na maw. In, amah a sam mi khempeuh kiangah Topa nai om a, lungsim takpi tawh a sam mi khempeuh kiangah amah nai om hi. Nai om. Ei pau bel a nai taka om cih ciang a close, a Manglai a close, ahih kei leh near ci-in a gen a. The Lord is near to all who call him, ci a ve Manglai sungah. In amah a sam mite khempeuh tungah Topa nai om a, tua ciangin ah bang hiam cih leh, to whom call him in truth, ci-in ah tua a nuai-ah pen maw, thuman thutak tawh amah a samte aman ompih hi, ci ngiat ahi ve. In Topa ompihna, tena thungetna zong i gen khin, i ngen khin a, tua mah bangin ah a beisa i nuntaknate, a diakdiak in ah 2019 bei a kipanin ah pandemic, hih COVID-19 hangin ah om tak ciangin kilau mahmah in, kipusuak ngam loin, hih natna satna hang a unau sanggam khawng zong kitheikhial in, nang hang hi, kei hang hi cih khawng zong kiom kha thei a, kilau mahmah, kikhawm zo lo a, biakinn pan a Zoom tawh bang hi kei a, hangin ah Topa in ah hong ompih a, kum khat sung bang biakinn i tun zawh loh hang Topa in eite hong ompih, ei gei mahmah hong ompih ahihnate, tena thungetna zong pulak khin hangin ah, i thungetnate Topa in hong za hi. I sapna, call, hih a call a cih ciangin ah Topa kiangah thungetna a cihna hi ve. Maw, Topa kiangah thumte, Topa aw, hong huh in a cite khempeuh Topa in ah na na ompih hi cihna ahi a, i thungetnate Topa hong dawng takpi ahihnate zong tuni-in ah a kiphawksak kawm nuam hi hang. Tua mah bangin ah hih Topa nai omna tawh kisuai in ah Late sung mah David kumpipa in bangci na gen hiam cih leh, Late 34 a neu 18-na mah maw. Tu tungah i Lai Siangtho telte pen a neu 18 vive maw. A masa pen 145 a neu 18, tua pen 34 a neu 18. Ciapteh nop dingah zong Pasian in hong kuihsak hi maw. En, lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi. Dena tawh Topa ompihna, Topa a naihna kinai mahmah hi ve. Tua manin ah hih Lai Siangtho mun nih i et tak ciangin ah a kilamdanna pen Topa a masa pen lungsim khempeuh tawh ci-in ah ei lai a, a yang na a Manglai sungah thuman thutak tawh, those who call him in truth ci ngiat ahi ve Manglai sungah maw. Tua manin ah a nuai-ah en le hang ka a la Manglai tawh ka at maw. The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth ci ngiat ahi ve. Truth ci pen tua hun laitakin David kumpipa in ah thumanna, Pasian tungah thumanna a na genna ahi a, Pasian tungah cihtakna a na genna hi a, tua hun in ah truth a cih lian pen tua ciang bek meaning ci phot ni maw. Ahi in ah Topa Jesu hong pai khit ciangin ah Topa Jesu in ah Johan a lian 14 a neu 6-na ah, "I am the way, the truth and the life," ci ngiat ahi ve. Tua takah truth a cih pen tun Lai Siangtho siamte a gen ciangin ah tua David in ah truth a cih a genna pen hong tangtungsak pen Topa Jesu hi ci in ah a na kigenna. Tua manin ah hiah a kigen pen Pasian, tua hun laitakin ah Tapa Pasian kilang nai lo a, Pa Pasian bek kilang lai ahih manin ah Pasian tungah thumanna, cihtakna pen one way ci ni in ah Topa bek ci a hi, Pasian bek ci a muang tentan a Topa thupiak teng a zui khempeuh pen tua thuman sungah om ahi ve. Ahi zongin ah tua thuman a omte zanin zong thungetna gen khin hangin ah Pasian tungah i thuman loh theihna hun om zel ahi ve. David kumpipa bang Late 51 a atna lian pen a galkap mangpa zi pen deihgawh in ah mawhpih in khialhpih tak ciang a kamsang Nathan in ah ka laisai Topa nang khial ci a cih ciang a amah zong taksang thei pah in aw hi mah ve e, kei khial mawk ing e ci in ah Late 51 a na at ahi ve. La a na phuah. Tua lai-ah Topa aw, kei khial mah ing e, mi mawh ing e, ka mawhna pen ka nu gil sung pek pan a mawh ing e ci a original sin a kigengen mihingte i pianpih mawhna nangawn ciang dongah a man na kawksuk in ah kei pen mi mawh taktak mah ing e, khial mah ing e ci in ah kiniamkhiatna tawh Topa kiangah kileh kik hi. Ahi hang Topa in ah a thuak ding tua mawhna Pasian zaza um a, Topa in ah ka mi muanhuai hi ci in ah a ciapteh pa a khialh tak ciangin a khialhnate, ai, nang khial, nang phawk in ah le maisak ziau cih pen om lo in ah tua lai-ah David in ah haksatna, tua mawhna thaman pen a na thuak veve ve. Tua Bathsheba tawh a tapa pen nunga khatvei gen khin in ah i biakinn mah ah aman nakpi taka ci-in ah a si ding cih zong Pasian in ah a hopihsa, ahi hangin ah Topa aw, hong hehpih ta peuh in ci in ah a kumpi puante suahkhia in ip thangkhau ippi puan silh in a lu ah vut kibuak in niamkhiatna lim tawh ni sagih ni giat sung Topa kiangah thum hi. Ahi hang Topa in ah a mawhna thaman in ah sisak ding cih pen a sehsa ahih manin ah sisak teitei a. Ka cihnopna ah the truth i cih pen, Pasian in thumanna cih pen a it mite it mah, ahi hangin ah a it bangah a gamtat loh ciangin ah Pasian in ah a tawsat hun om veve hi. Tua manin ah hiah truth a cih pen Pasian tungah thumanna, cihtakna a na kawk hi a. Tua in kua hong kawk suak hiam cih tak ciangin ah Lai Siangtho thak hun tak ciangin ah Topa Jesu hong na kawk na hi. Tua manin ah eite khempeuh tuni in ah Topa i kiangah hong naih theih nadingin tua thumanna ahi, the truth ahi Jesu tungtawn bekin ah eite in ah Topa tawh kinai thei hi, Pasian tawh kinai thei hi cih pen tuni in ah a gen nuam hi hang. Tua manin ah tua Topa hangin ah eite khempeuh pen a taktakin ci leng Gentile mi ci a, Gentile mi ci a eite pen Pasian i teltuam ahi lo mite hi ngiat in ah Pasian tawh bangmah a kisai vet lo, Pasian kiangah ei i lemlawh ding khat zong om lo kim lai. Tua Jesu Khazih hangin ah eite pen Topa tawh kinaina ngah hi hang cih pen tuni in ah a kigen nuam hi hang. In Topa ompihna pen lamdang, Topa ompihna pen lamdang. Tua pen Lai Siangtho Lui sungah i gensa teng hi in ah Lai Siangtho Thak sungah Topa ompihna gen nuam hang e. Sawltak a lian 16na sungah zanin zong pawlkhat, thungetna hunah zong pawlkhat gen ing in ah, tua ciangin ah humsel lai zong Tukila vengten pawlkhat za khin ding in ah, hih lai-ah Lai Siangtho in sim len, amaute in Topa Jesu um in, tua hileh na innkuanpihte in, nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng uh hi. Hih pen amaute in a cih cianga i theih nadinga, hua a tung pek dongah i sim kul ahi ve. Ahi hanga tua teng pen ken hong gen nuam lua kei cianga hong theisak lo phot zen suak ve maw. Amaute cih pen kua hiam cih leh Paulu le Silas ahi ve. Paulu le Silas pen Paulu a kikhel khit tak cianga teci pangin vak kawikawi, vak kawikawi in a tawpna cianga nungzuite, Peter-te, James-te, Johan-te a kipanin ah, oh, hih pa ahi takpi mah ve leh a cih tak cianga a masa um pak lo e. Bang hang hiam cih leh Paul a kici pa pen Saul, nidanga a min pen Saul hi in ah, Jesu a up ma amah pen siampi nam sungah siampi dinga zong sangkah a zo siset bek tham lo a, Jesu hong khan tak cianga hih Israel-te i biakna, Jewish, Judaism-te i biakna tawh pawlkhat hong kitukalh pian in Topa Jesu in pen, no siampite aw, no pen bel cia kawk zeuhzeuh ahih manin ah thuman gen le kuaman za nuam lo cih pen a man takpi ahi ve. In Topa Jesu no pen bel a kinei hi ve aw tua cih cianga amau pen kisuangsa hi kim lai ciang kinei ahih cianga, bang cia thei vat mawk ei a cih khawng ei tai, ei tai cianga kalaisa i sung thu thei pa pen bel hin khawih ding hi peuhmah lo hi cih hi mawk ta in, tua pana siampi lian pen teng in ah in bangmah te le hih Jesu a umte peuhmah pen bawlsia ding cih hong pai toto in, Topa Jesu thawhkik khit cianga Jesu nungzuite hong hang semsem, Peter-te, Johan-te hang semsem, hangsan bek tham lo a biakinn nangawnah thu gen ngam uh hi ta. Tua cianga siampi lian pente tawh zong note na na thah uh Jesu pen thuman thutak pen tua hi, Messiah i cih pen tua pa hi cia hangtaka gen uh tak cianga amau pen bel Jesu pen tua mah peka en thei lo sau ahih manin ah Jesu tawh a kipawlte peuhmah thah ding cia ahih tak ciangah Paul zong i cih tena hih Paul pen Saul kici lai in ah tua laitakin ah amah zong khang tangval lai in ah nasia taka thahat mahmah laitaka tua siampite in ah hihte bawlsiat ding a cih tak ciangah amah bang volunteer kei kipia ning e ci lian a amah pai in makai pah lian in ah tua biakinn cing palikte cih khawng teng pen aman thu pia in ah tang tua tengah, tua tengah, tua tengah pai ding, tua tengah vat ding cia nungzuite omna khempeuh teng pen buluh kawi kai ahih manin ah nungzuite in pen amah laupi a lau. Ahi hangin ah Pasian in ah a nuntakna hong khelsak khit tak cianga hong kilumlet lian leuleu ahih cianga kei Jesu nasem hing a cih lian tak cianga a nungzuite in lamdang sa vat hi mawk ahi ve. Um zo kei ve hang aw a ci ci uh hi mai ve. Ahi hangin ah Damascus khua panin ah a kikhelna panin ah teci hong pang tongto. Amah i nuntakna pen up loh ding mah hi potpot. Bang hang hiam cih leh amah tua dena i gen mah bang thu um mite that in, thongkhia in, satgawp in bawlsia hi mawk ahih cianga a tuate in a muh tak cianga kai nang pa thu um mite bawlsia sia pa hi lo maw cia neh ngam lo, hi nawn lo, kei hi nawn lo ci te leng zong lau teitei. Sak lama nidanga a khualzin ta pawl a kigen dana Kawlgam pana a pai mite pen siamna nei dana tuat dan hi tua kena nei kei veng aw ci leng lau semsem ci mawk ahi ve. A tua dan pian dek ta bang ka lungsim ah hong phawk zen maw. Paul in ah hi nawn lo, kei hi nawn lo ci leng kei pen tun Jesu a um mahmah hi ta ing a cih hang pen amau um pak lo ahih cianga. Tua cianga Paul i lungsim pen bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah en leng kei pen Pasian thu a thei lote kiang bekah Pasian thu gen ding pen ka tup hi ci lian ahi ve. A theisate tungah ken gen lo ding, a thei nai lote ci-in ah missionary amah i nuntak sung pen thum vei sinsen pen hih mission trip a nei Paul ahi ve. En hih pen missionary a kuanna a nihna a kipat khit a sawt lo ahi ve, hih a thupiang pen. Tua manin ah mission khat pai masa in tua hong ciah khit tak ciangin ah a kik a pai ding cianga 15 sung na sim leu cin 15 a tawpna lamah tua takah amah le Barnabas pen amau a kipawl hi napi in ah a tua tak cianga khai Barnabas kithawi kik o pai ni ei. I mission paina sate zong vilkawm ni in ah mission thak zong pai ni a cih tak cianga Barnabas in ah hua Mark, John Mark a cih maw, Johan Mark ci-in ah John Mark pen tonpih nuam in ah a hanga tua pa pen a masa a first ministry a pai lai uh a missionary a pai lai a a tawp dong zui lo in ah Pamphylia gam a cihna panin ah tua John Mark pen ciah kik ahih manin ah Paul in, hih pa citak lopi tawnpih nawn kei ni, a cih leh, a yang a Barnabas in, hi kei ve aw, a hua bel amah a hang tuamtuam hi cin, tun ut ai ciang a zuisak veve ni cin leh, amau tegel kithutuak lo in tua lai-ah Barnabas le Paul kikhen in ah, Barnabas in kua sam hiam cih leh, tua lai-ah Silas i cih, dena hiah a lawmpa teel in ah, aman tua tawh pai in ah, koi lam hong pai hiam cih tak ciangin ah, Syria gam, tuate Cilicia gam lam le tua pan a pai suaksuak in ah Asia Minor, tua panin ah, bang ai ta, Galatia hi lo in ah, Philippi pawlpi lamah, hua lamah hong paito suak ai ve. Macedonia gam maw, Macedonia gam kici. In tua panin ah, dena i gen Barnabas le dena John Mark te pen amau pen koi a pai hiam cih leh, Cyprus cih tua tuikulh lamah amau na na pai in ah, tua a paina uh themkhat hong lak leng maw. Hih lai-ah gol sak thei nawn, gol mai hi tam mah, mate hua lamah gol lo ka cih leh. Sorry, a point. A meitan sakna hi ka cih leh tang lo hi a. Mit zaw sop ei a leh. A kui pen ei a, a meitan sakna pen lawmte. A koi pen e? Ahi ka meng leh la bei kik ai ve tua. Oh, okay. Sin tomtom ding dan hi tua ke. Na sin nop leh ken hong hilh kik thei ta maw, tun thei ta kai ciang a. Tua dena i genna pen maw. Amau pen pai in ah, hih Damascus pan ah hih Antioch cihna hi ve a tunna uh. Hih pen, hih teng khempeuh pen Syria gam, Syria gam hih a ki-at lian. Tua hun laitak ah maw, tua hun laitak lian a Syria gam in ah, hih nuai deuh teng pen Israel gam ahi ve. Israel gam dong gam nih kiphel khap in ah, a tunglam pen Judah gam in ah, a nuai lam pen Israel gam kici maw. In ah, hih Antioch khua pan ah amau dena i gen pen hong kikhen lian in ah, dena Barnabas le John Mark pen Cyprus i ci pen hih teng ahi ve, hong pai in ah maw. En tua hi in ah. En Antioch hih pan ah amau bel hih ah, dena i gen, hih lam ah Cappadocia gam, hih khong, hih bel Syria gam hi khin ciang, Syria gam nawk phei, hih Cappadocia gam nawk, Galatia gam nawk, tua ciang ah hih lam ah Asia Minor kici hih lam maw, Asia gam nawk in ah, hih lai sungah bel Asia tawh kigen tawntung in ah, Asia gam nawk in, tua pan ah pai suaksuak lai, hih lam bek dong nai ve a paina pen, Philippi khua hih lam ah, hih pen Macedonia gam cih pen hih lam teng hi in ah, Macedonia gam, Lai Siangtho sungah la khong ai, Macedonia gam panin hong sapna aw in, a cihcih pen hih gam bek ahi ve. Amau omna pen hih teng maw. Tua pen mawtaw tawh pai hi lo ahi ve. Khe vive tawh pai hi zen ahi ve tua hun lai maw. Amau bang tui lam tawn lo ahi ciang a khe vive tawh pai nau hi zen ahi. I muh theih ding a maw. In ah, tua pen koi pan ah hong pai hiam cih leh, amau dena a kikhen khit uh tak ciangin ah, hih lai panin ah, hih Tarsus pen amah Paul i khua hi ve maw, Tarsus, hih pen Cilicia gam maw, hih pen hih gam sung teng, hih teng khempeuh Cilicia kici in ah, tua nawk phei in ah, Derbe hong tung, tua panin ah, Lystra khua zong hong tung. Tua Lystra khua a tun laitak bangin ah, bang om hiam cih tak ciangin ah, tua lai-ah, a thugenna ah Pasian in thupha hong pia in ah, tua Lystra khua ah kua om hiam cih leh Timote om ahi ve. Timote te a pitu, a pi tawh, amah tawh, a nu tawh, a pa bel Greek mi hi ci-in ah, a si khin maw, si khin lo maw bel gen kei in ah, amau a nute tawh, a pate, a pa bel omkhawm lo ahi tam maw hi ah. Hi in ah, hih lai-ah Timote bang pen, aman thupi sa ahih ciangin ah tua lai-ah thu hilh in ah, vun bang a sak dep hi lai hi ve tua laitak maw. En hih lai hi tua pen Timote maw. Tua panin ah hong pai toto in ah, dena i gen Galati gam i ci, Galati cih pen hih suk teng khempeuh pen Galati gam i ci cih pen maw. Galati, Lai Siangtho sungah Galati a cih tak ciangin ah hih gam sung tengah hi in ah, a yang a, a khua lian pen amau hi ah a tuamtuam om ci ni maw. Washington i cih dan mah e, state dan a amau tua pen a state dan suak ve maw, Galatia gam, hi ah Asia gam ci-in ah, tua dan a pai in ah, tua pan ah hong pai toto ciangin ah, Troas khua, Troas khua a cih pen hih teng ahi ve. Hih Asia gam a tawlam hong tung ta. Tua lai-ah a tun tak uh ciangin ah, Paul le hih Silas pen nitaka ihmu uh inah, a ihmut laitaka mang man inah, a mang sungah mi khat inah hong huh un, ko kiangah hong pai un ci inah za hi ci. Na khawl lo, hih lamah en kik leuleu ni maw. Hih dena i genna na khawl lo. Hih tungah 16 a neu 9-na bang gen hiam cih leh, tua Troas khua a tun tak ciangin ah zan a ihmut laitak inah Paul in mang mat inah, tua Troas khua tua ni zanin Paul mang mu a, mang man maw. Macedonia gam mi khat in amah kiangah, Macedonia gamah hong pai inla kote hong huh in, ci-in thum hi. Sawltak a lian 16 neu 9-na. Tua a mang mat a na khat lian le phawk lian ahih ciangin ka lai sai. Tho, tho, tho. Silas, i pai nading pen Pasian in hong lak inah, i pai nading pen, oh, na khawl lo hih le pai kik ni inah. I pai nading pen dena ma, i Troas khua pana Macedonia gam cih pen hih lam ahi ve. Tua ciang hih pana tembaw zui ngel ding maw. In tua pana pai inah, hih ah Neapolis, ei kiang tawh inn lamah Indianapolis cihte pawl khawng tawh, min khawng kiva lak pian in tua khawng pana mite khawng uh hih lamah a teng hei tam maw, pawlkhat maw. In tua pana hih ah Philippi khua cih khawng hih suk teng maw. In tua lamah a pai dinga a lawmpa phone inah, hih bang inah ka mang mu veng inah, a cih leh lawmpa in zong ka lai sai, pai pah lian ding. Hi lian ahi ve, Silas zong a thupi dan. Amah Paul a makai ciangah tua ci ni a cih leh, hoih, hoih pah ei, hi pah lian, en a man ka lai sai ut khang e, ci bit zong gen vet lo inah. Nang tua bang a na muh na hi leh, na hih dan hi pah e, na cih dan hi pah e ci inah, tua lai-ah amau nih kithutuak inah hong paikhia pah hi ci. Tua pana hong paipai uh ciangah dena i gen, hih Neapolis khua panin ah Philippi hong lut. Philippi khua a tun sungin ah bang piang hiam cih leh, tua lai-ah Pasian thu gen dinga kipanin ah mi tampi takte zong tua lai-ah om a muh tak ciangin thu gen in, a thu gen laitakin ah, hei, koih phot ni maw. Ok. A thugen laitakin ah numei khat pen, thugen ding a kipat tak ciang numei khat pen hong ding in ah, tua numei in ah Paul le kote hong zui in, ci-in ah hih pen maw. In, tua numei in bang gen hiam cih leh, hih mite a lian pen Pasian nasemte ahi uh hi. Note a hong hotkhiat theih nading thu a gen uh ahi hi, ci-in ah gen hi ci. Tua numei i pianzia pen bang hiam cih tak ciangin ah, tua numei pen a sungah dawi om hi ci ve, dawi vei in ah, tua nu pen a nei a boss te om in ah, tuate in ah tua nu zang in ah, mite i thu le la khawng gente na van ah, mailam ah bang piang ding cih khawng a gensak nop le amah gensak thei dan hi tuak ahi ve. In, ei na khat dan a thum, bangci dia, kamsang dan a suak ve maw. A yang a den a ci bang a, a sungah dawi om ci. In tua tawh tua boss te in ah tua nasepna tawh amau an a kivak ci ni, sumzonna a neih in ah. A tua nu pen tua Paul te, Silas te thugenna va pai in ah, hih mite a lian pen Pasian nasemte ahi uh hi. A heh nading uh om hia? Paul le Silas, ahi takpi ve maw, Pasian nasem ahi ve maw. Tua ciangin ah, note a hong hotkhiat theih nadingin thu a hong gen uh ahi hi. A heh nading uh khat zong om lo ahi ve. A man a gen ahi ve. Tua pen dawi vei numei. A yang a, a nuai ah simsuk leng bang gen hiam cih leh, tua bangin ni tampi sung awng ngitnget ahih manin, ci ve, ni tampi, 18na en leng maw, thudang gen thei nawn lo cihna hi ve. Paul le Silas in Pasian thu gen nuam a kipan zel leh, ke gen ni ei cih leh, tua pen hong dingto zel in ah, hih pa pen, hihte pen a lian pen Pasian nasem hi. Note hong hotkhiat theih nadinga thu hong gen ding hi, ci tawntung ahih ciangin thu gen thei lo. Amau i thu gen ding pen tua in ah nawngkaisak den ahih manin ah, 18, 19na ah Paul in ah, hia ka at hiam? Oh, Ya, a lo hi a. 19na, no na sim kik leu cian maw. In bang gen hiam cih leh, Paul in nawngkaisa ahih manin kihei in a dawi kiangah, hih numei sung pan na paikhiat dingin Jesu Khazih min tawh thu kong pia hi, a cih khit phetin tua numei sung panin dawi a paikhia pah hi. Aw, 18 sung mah hi tua maw. 18 dena pen 17, 18 sungah tua bangin ah, in Pasian nasepna ah ahi ding tawh kibang napi in ah dawi nasepna cih khawng pen heh nading zong om khol lo ding a hong hi hi zong pawlkhat om thei cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Thuman bel gen ahi ve maw. Hihte Pasian nasem a lian penpente hi. Man mah, Paul le Silas pen Pasian nasem man mah. Note a dingin hotkhiat nadingin ah thu hong gen ding hi. Man mah. Ahi hangin ah tua pen nasia taka a gengen tak ciangin Paul ten thu gen theih nading a khuan ngah lo. Khat lam panin en kik leng pen angtang huai ahi ve. Tua numei khat in ah pai dingin ah, kei bang Pasian nasem ahi kei dingin ah khualzin ding ci mai ni. Ka zin ngei lohna pai dingin ah hong mu dingin ah ka laisai, nang pen thupi ci, mipi mai khawng hong ci leh pen ka laisai, ei le ei kiphat tawm sang amah hong phat leh a hoih zaw ahi ve. Ahi hangin ah tua pen hih pa pen thupi lua ci-in ah a Pasian thu sangin tua mipa thu bekbek a gen tak ciangin tua pen Pasian in deih lo. Ahi in ah tua a kipulak nuam hi ve. Tua manin ah Pasian nasepna sungah khat veivei ciangin ah kiphat luatna cih pen, dena cih hong suak ta hi ve. Hih pen Paul le Silas a phatphat hi ta hi ve, hi a nu in ah Pasian min phat ding sangin amah phat dingin a gen tak ciangin a tua pen Paul in ah deih lo, Silas ten deih lo. Tua manin ah dawi a hawlkhiatna pen a hang pen i theih ding. Tua manin ah Pasian nasepna sungah i theih dingin ah i sepna khat peuhpeuh pen Pasian minthanna ahi ding a kisam hi cih pen ei pawlpi mi a neu lian in i phawk ding a, i sep i bawlna khempeuh Pasian minthan nading bek ahi ding pen tuni-in ah a kipulak nuam kawm hi hang ei. Tua bangin ah a tangthu ah a hawlkhiat ciangin dena i simsa mah bangin ah tua numeinu sung panin ah dawi taikhia ahih ciangin a dawi numeinu in ah bangmah pau thei nawn lo ci ni, mailam thu khawng zong gen thei nawn lo, dawi taikhia ta ciangin amah thu ah bangmah hi thei nawn lo ahih manin ah tua tak ciangin tua a boss te pen hong heh lua kei ta. Ka laisai, hihte in ah i nasep, i company hong susia hi maw, lo maw? I van gil pen amau hong sulawi maw, hi maw, cia cia nak heh lua mahmah ahih ciangin in kumpite tungah khia hi pah hi ve. Hih pa ka theih ngei uh hi kei. Thei ngei lo ding e, Macedonia gam dena i genna ah amah zong a mang sungah a muhna Pasian in ah pai ding ci-in ah mi khat in a sapna aw a zak tak ciangin a tua pen amah zong amah a dingin missionary leithak a va sikna hi mawk ahih ciangin, theih ngei lohna munah a paina hi mawk ahih ciangin, ua ten zong ka theih ngei lo hi, bang kote nasepna hong nawngkaisak hi a cih tak ciangin kumpite, thuneite kiangah, aana neite kiangah gen ciangin Paul le Silas pen a Pasian thu gen malak tak sangin mat tuak ta. Mat tuak ta. Ka laisai aw, Silas bangin ah complain nuam leh pen, Paul in a mangmat pen ei a dingin ah hoih het kei si e a cih cih mel zong kithei lo. Bang hang cih leh Pasian thu gen dingin pai kim lai pen kiman, a kiman mawkmawk hi leh zong pharawm lai ven. Kiman mawkmawk hi lo in ah, oi, 17, 18 bang dan a ia ka atna, 23na. Nakpi takin a kisat khit ciangin, ci ahi ve. Nakpi takin sat, damdam a sat zong nuam lo ci leh nakpi takin sat bel nuam hiau lo ding ahi ve. I ta neihte khawng khat veve nu le pate na i thuhilhna i sat pen i thaneih zah tawh i sat taktak hi sam lo napi in ah, a yang a naupangte a ding a thuak hak veve dan hi tuak ei ciang maw. In nidang a a kigen zel na zang ei via. Naupang khat in ah, pa aw, khat vei hong it lai lecin si pen mah vang a ci pen dan hi pian dan in ah. Tua pen bel sat ei i cia maw. Tuate pen sat pen hi Roman hun lai maw, sat cih khawng pen mi mawkmawk a kisat hi lo. Ka cih ciang a, a tua thukhente in ah, ei, sat ni ei ci, koi ciang la pa ken sat ning cihte pawl hi lo, amau a sat ding mi khawi ngiat ahi ve. Hi Malaysia ten zong zang maw, Singapore ten zong zang. In ah, a tua dan a amau pen sat ngiat nasep amau a sem hi in ah, tua pen an pen, tua pen a lim pen pen a kivak hi lai. Hat citak a hat ding ahi ve. A tua khat in ah, Hong dam vik nangawn pen bel thuak hlah mahmah ding hi inah. Hih lai-ah, tua pen amau i tangthu a pianzia a gen pak hi hang inah. Nakpi takin kisat khit ciangin thong sungah koihsak uh a, limtakin tawh a kalh nadingin thongcingpa kiangah thu a pia uh hi ci. Tena thuneite inah Paul le Silas sat, tua khit ciangin ah khah khong lo ve, hihte pai ci inah thong sungah koihsak hi ci. A thongcingpa zong thumang mahmah. 24na en leng, tua bangin thu a ngah ciangin thongcingpa in thong sung tawng nungah, thong sung tawng nungah, hih underline tawh ka hihna pen bang hiam cih leh, thong pen a thuapthuap a om dan ahi ve. In Peter bang thong a kiat lai pen a tawng nung penpen ci pen ah, tua pen khat kongkha khat, tua pan a paisuak, khak khak, tua ciang a paisuak in ah, tua pen a tawng nung pusuak, taikhia zo pak lo ding a cihna mun ahi ve. Tua lai munah amaute koih in ci. Tua ciangin ah bang hi lai hiam cih leh, sikkol lianpi tawh a khe uh gakcipsak hi. Sikkol cih pen ha tawh kei thei lo ding cihna maw. Sing khong hi leh bel a hat mahmah leh, pet gawp leh zong na khat thei maw. Sik bel en bangmah in su zo lo ding cihna hi mawk ahi ve. Silas munah hi leng bel, Paul aw, i mangmu aw khial si inteh maw, dawi in hong pia hi ngel inteh cih ding lo bang om lo hi ve. Tua Macedonia pana a samsampa pen dawi khat hi ngelngel ding hi ta maw, ei hih banga tuak liang. Pasian nasemte tua bangin tuak leng bang i ci tam? Tua pha khong hang ei i ci ding hiam, tua pha kei si hang ei i ci ding hiam? Tua pha kisa het lo ding hi ve. Pasian thugente a vak ciangin ah thugenna munah hun ngah dingin mi tampi tak om dingin ah tua pen gen ziahziah leng amah, Topan ompih hi cihna hi mawk ahih ciangah, amau thugen dinga pai, thu zong gen thei tak nai lo a, introduction a gen ding kipat lian le kimat thuak hi lian ahih ciangah, mat mawkmawk zong hi lo, sat tawh thuak lai. Tua ciangah thong sung tawng penah kikoih lai. Ka laisai. Tua lai-a Paul, tua Paul-te in nasep pen khasum sanga a pai hi dek suai lo. Khasum pia khat zong a ngah lo. Amah bang, Saul bang, a khasum sanna pana tawp hi lai ve, taktakin gen ni ci leng. Amah siampi lamah a nasem, a nasem hoih mah, a nasep hoih citaka hoih. A sawt lo a zong siampi lamah a kipia ding pa. Tua nasep nusia a Topa Jesu nungzui a, Topa Jesu lungdamna thu a gen. Lungkiat nadingin a ngaihsun leng lungkiat nading tampi om hi. Ahi hang, hih lai-ah Paul le Silas kithutuak mahmah in. Silas hi zong tua dena i gen dana complain khat zong gen lo. Gen le at ngel dia ciang maw. Gen lo. Hi phot ei. Bangmah hi ta leh Topa min tawh a thuak hi hang ei, ci-in ah. Hih Sawltak a mailamah na sim leu cin, Sawltak 2, 3 teng, 4 tengah en le, Peter te, Johan te zong dena kong gen mah banga biakinn mai-ah teci pangin thu a va a hilh tak cianga, siampite in ah khaktan zel, ei, no thu man ding sangin ah Pasian thu ka man ding uh thupi zaw hi, no zong thei zaw ni teh, ci-in ah gen ngam ek uh in ah. A tua ciangah amau sat thuak zel. Tua ciangah amau sat thuak khit ciang a khah tak ciangah ciah vingveng in a lawmte mai-ah ka laisai, i Topa min tawh ko sat thuak in ah, ci-in ah kipak, lungdam uh hi ci zen ahi ve. Tuni-in ah Topa min tawh sat thuak ding hi leh i lungdam zo ding hiam? Sat thuak cih thadah ei ngaihsut bang a kigen kei kha leh pen ka laisai ci-a, i thu i la pen a tuampi khat a a leng thei hi lai. Tun hiah Paul te Silas te i nuntakna en leng a lawhtak uh pen sum hi lo hi ve. Sat, kimat kihen hi mawk in ah bawlsiatna thuak. Tuate a thuak zawhna pen bang hang hiam cih leh, dena i gengen Topa ompihna. Topa ompih kei leh tua phun khin ta ding ahi ve. Topa ompih kei leh tua lai-ah a lungsim sia khin ding in ah ka laisai, Topa, Nang a ding hih bang a sem a, hih ciang hih bang nong thuaksak pen bang hi mawk hiam? Question mark hi tai ve, dot ding hi tai ve. Ahi hang Topa in ompih ahih manin amau pen tua sungah ling lo lau lo in ah om a. 25na, zankim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a ci. Thungetna le lasakna cih pen hih lai-ah hong thuah in ah, a Manglai sungah bel they praise him ci ahi ve. Him cih pen HIM, him hi lo maw? HYMN cih pen hymn, late. Dena zong ngaihsunsun in ah, dena i lasakna sungah hymn i cih pen a kisa om ahi ve maw? Dena Sumpidon sungah i sakte pen en hymn ci-in ah ZBC ci-a i gengen tua labupi sungahte. In ah tua hun lai-in tua omna i het lo ding ahi ve. Bang hi mawk diam ci-a ngaihsunsun in, ka ngaihsunsun ciangah ka phawk pen dena i Lai Siangtho sim masak late sungah teng hi dingah um ka hi ve. Bang hang hiam cih leh tua laitakah Lai Siangtho thak om nai lo. Tua ciangah Lai Siangtho lui sungah, Lai Siangtho lui sungah zong dena i cih Sam pen late, la mah hi pah lel in ah, tua pen amau Judaism hi lai ciangah amau pen bel a aw zong thei dingah um ka hi ve. Tua ciangah tuate phatna in ah nei hi cih pen pulak. Tua ka gen ciangin ah tu laitakin ah pawlkhatte in ah worship la khawng i sak tak ciangah tua in, tua in, tua in, tua sa leh tua deuh cih khawng hi peuhmah lo hi ka cih nopna maw. Tua manin ah Pasian phatna hi a thupi pen. A la tungah khatna thupi masa lo. Pasian pen i phat ding. Tua manin ah dena i Lai Siangtho simna sungah lungsim takpi tawh ci-in ah, Late 145na a neu 18na ah, lungsim takpi tawh Topa a samte Topa nai hi cih pen a lungsim thupi zaw hi ve. A la zong thupi lo hi lo napi in ah, a la sangah a lungsim thupi zaw cih pen tuni in ah a gen nuam hi hang hi. Tua manin ah hih lai-ah Paul le Silas pen a khe gak cip ta, a khut zong gak ngelngel in um ing ei. A khe pen a gak pen bel, Israel-te i ngeina. Bang hang hiam cih leh Peter hun lai zong Peter pen amau hih Pilat na khat in ah bang hih nuam hiam cih leh James naupa ia, a upa ia khat pen tua that in ah, tua pen Israel-te pen lungdam mahmah ahih ciangah Peter zong mansak ci. Amah a thu nei lo, a thu om lopi a mansak in ah, tua zong a thah dingah ahih laitakah Peter pen Pasian i lamlahna tawh a lamdangpi ah amah suakta hi ve. Dena dan mah kol kibulh in ah khut zong hen, khau khe zong hen ci ngiat ahi ve. Tua mah banah thawng sung tawng pen ah a kikoih. Tua ciangah tua pen similar a kibang dingah ngaihsun ka hih ciangah a khut tawh a khe tawh sik kol kibulh in ah lasa timing zong man mel lo thei mai tak maw. Saul cih pen Lai Siangtho siam bek hi in ah, lasa siam cih lian a minthang, a thet lo ci ni maw. A yang zong sa thei gawp hi lel in teh. Tuate nih ahih ciangin ah bel duet hi dingah um ka hi ve. Saul uh le, Saul, Paul le Silas ahih ciangah nih ahih ciangah maw. A yang ei a te a bat le bel aw khat mahmah pai lel in cin. Duet i cihte bel aw nih hi in maw, aw nih cih ciangin ah, khat soprano le khat alto maw, a tenor maw cih tawh pai hi in ah. A tua zong pen, hih lai-ah a at loh pen bang hang at lo hiam ci-a ngaihsunsun in ah, tuate thupi masa lo hi a cihna hi zaw hi ve. Khat veivei ciang i thupisakte pen thupi lopi khawng na hi thei. Tua manin ah Topa muhna ah Topa thupisakte pen mihingte thupisak tawh kibang lo hi a cihcih pen a kiphawksak nuam kawmkawm hi hang ei. Tua manin ah lungsim takpi tawh a sak uh tak ciang ci ve hi takah maw. Zankim laitakin ah Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate uh a ngai uh hi. Tua gam pen dena i gen mah bangin ah Philippi gam ahi ta hi ve. Macedonia gam sungah Philippi khua ah thongkianna hi in ah, a tua thongkianna ah amah gammial nasem a pai ahih ciangah thongkiate khempeuh zong khat zong tapidaw om nai lo ding. A om khak zenzen le Judaism, Jewish te biakna sungah omte hi ding in ah, tuate nangawn pen a gilo a kiman hi mawk ahih ciangah la khawng bel sa thei khol lo ding ahi ve. Tua ahih ciangah amau zong la ngai uh hi ci. Ute naute, tuni-in ah Paul le Silas te i nuntakna zia, amau i dinmun lian hileh, nang hileh cin la na sa zo ding hiam? Thu na na ngen zo ding hiam? Thu ngen cih pen hih lai-ah amau Topa hong huh in cihna hi lo in ah, praise ci ngiat ahi ve. Topa tungah lungdam ko uh ci ngiat ahi ve. Topa, ka nuntaknate uh thupha nong pia, hih ciang nong kalsuanpih ka nuam hi. Nangmah min tawh kawlbulh khaukhih ka thuaknate ka lung uh dam hi, a ci ahi ve. Ei i ci ngam ding hiam? Kawlbulh khaukhih tuak hi nai lo lai. Biakinn kikhop ding, nai 2 kipat ding pen, Topa nai 2 lap ding pen ei tung mu tui lel in maw, a kuamah peuh. I lap loh pen eimah hi pah lel in ah, Paul le Silas dinmun a ding a en lel leng pen i upna ci ding hiam maw? Topa sungah i lungdamna pen kikhai citak a kikhai. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah Paul le Silas i nuntakna ah a khe kawl kibulh e, a khut kawl kibulh e. A kam bel tua khong a tape khong om lo hi ngel in te, tape om le zong a na khatsak tam thei khang in ah. Tua hi le zong a lungsim sungah la sa lai ding uh ahi ve. Kei ngaihsutna maw? A lungsim sungah Topa aw lungdam thei, cia hi veve le la um kai ve. Bang hang ci leh amau Topa muang ngiat, Topa tawh ton ngiat ahih manin ah, Topa ompih ding cih pen um ngiat ahih manin ah, mihingte kihennate ciangciang amah a dingah amau bang ei a, dal bang ei ta tem pen a mawl a kigen ciang a dual lo, dual lo mah tawh. Amau pen dual dek suai lo. I mawk ai ve, hong hih lai vo, bang tawh hong hen nuam lai, hen lai cihna dinga welcome hi lel lai ve. In, tua ahih manin ah Topa a naihna a ngah mite, Topa in ompih mite in tua leitung haksatna lel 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 te pen ka lai sai cia a nuihsan zawhna tua hi lel lai ve. Tua bek tham lo Topa a phat zawhna pen ka lai sai Topa, hihte thuak dinga nong koih pen ko hampha si ung e a ci hi zen ai ve. Tua manin ah tuni in ah Topa min tawh sepna bawlnate Topa in eite i khete kawl hong bulhsak ngam nai lo a, i khutte kawl hong bulhsak nai lo a, suakta taka om kim lai, bang hang Topa hoihtakin a phat thei lo ding? Bang hang Topa dingin ah eite in ah sem thei lo ding? Topa ei gei-ah om cih pen i phawk loh man ahi gige hi, ute naute. Topa in eite ompih hi cih pen tuni in ah a kiphawksak nuam hi hang. 26na, tua bangin ah thu ngenin la sa in, a thongkiatpih khempeuh in ah a ngaih laitakin ah thakhatin nakpitakin zin hong ling a, thawnginn a bulpi dongin lawhgawp hi. Thakhat thu in thawng kongkhak khempeuh kihong a, thawngkiate a kikhihna sikkhau khempeuh a kiphelkhia hi. Na lamdangpi piang hi tai ve. Tena i gengen mah bangin ah Pasian in maw midik thungetna pen sang hi. I pawlpi dong kong gengen mah bangin ah kua lian dik cih lian bel i kikawk theih loh hang ei sungah midik khat om a, i thungetna Topa in ah hong dawng a, haksatnate panin ah eite hong honkhia tawntung hi. Tuni ah zong Paul le Silas thu ngenin Topa min a phat tak ciangin thakhat thu in ah amau a bek a kihong hi leh zong a dangte a dingin lamdang lo ding hi ve. Aina thakhat thu in thawng kongkhakte kihong. Thawng kongkhak pen lutna khat mah hi pah ding a, tua kihong hi lian. Tua pen for everybody hi lian ahi ve. Tua thawngkia khempeuh a ding hi pah lian. Tua bek tham lo a, thawngkiate a kikhihna sikkhau khempeuh ci ciangin a dang kikhih khempeuh zong suahtakna ngah hi. Hih lai-ah Topa kammal i lungngai ding a, tuni-in ah nang bangin hong khih hiam? Tuni-in ah hih lai-ah midik thugenna, thungetna in vang nei a, Pasian in tuate suahtakna hong ngahsak thei ding ahi. Tua manin ah tuni-in ah i khe ah bangin hong khih? Pasian na i sep nading, i pai zawh loh nadingin ah bangin hong kang den? I hun lap zawh loh nadingin bang hi a i hong nawngkaisak? Tuni-in ah Topa in hong ompih leh tua khempeuh suahkhia ding hi. Tua khau khempeuh kitat ding hi. Tua kikhihna khempeuh kihong ding hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Bangin na khut Topa adingin ah a piakhia ding, a semkhia dingin bangin hong khak hiam? Tuni-in ah Topa naitakin ah Topa min phat inla, Topa tungah kiko lecin Topa in Paul le Silas a thungetna a dawn mah bangin ah ei a tawh hong dawng ding a, i kikhihna khempeuh tuni-in ah Topa in hong saktaksak ding hi, hong honsak ding hi cih pen tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Dena a dangdangte a kihonna pen Topa minthanna a muh nading uh hi zen ahi ve. Paul le Silas la sa in ah thu a nget tak ciangin hih thu piang cih pen amau teci ding hi ta hi ve. Ko zong kikhah ung, ko zong suakta ung a cih ding hi lian in, amau zong lamdang sa in, a hiang a lamdang zaw ah bang hiam cih leh kuamah taikhia lo. Hia simsuak leng bang hong piang hiam cih leh 27na, thongcingpa zong khanglo a ci. Zinling ahih ciangin khanglo hi ta hi ve. A laisai bang thu hiam maw ci-in ah khanglo a, thong kongkhakte a kihong a muh ciangin thongkia mi khempeuh taikhia mang khin hi ci-in ngaihsun ahih manin a namsau dokin amah mah a kithat dingin kithawi hi ci. Tua dena ka gen Peter hun lai zong Peter pen vantungmi in ah thong sung pan a lakhia ngiat ahi ve, a paikhiatpih ahi ve. Kuaman thei peuhmah lo. A zingsang ciangah thongcingte, tua Peter la dingah a paipate zong pai in ah, tua Peter paikhiat khit ciangah thongkungte pen a ngei bangah a om lel in ah, a pai uh, thongcingpa mah tawh pai hong, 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 a banban a pai in ah hong in ah, a tawpna ciangah Peter na om lo hiau. A tua pen a lamdang si e kici bek hi ta. A huate in zong gen, ko pai ma ung in ah Peter, ua, thongkungte hoihtak kikhak, kilmai in ah, a hiang thongtong ka tun ciang Peter na om lo hi a cih ciangah, no reasonable hi mawk ahi ve. A judge te a dingah maw, thuneite a dingah, a hih peuhmah om thei lo ding hi ci-in ah, a vantungmi i sepna, Pasian in ah a makaihna, a honna hi in ah, a tua pen tua thongcingpa kithat ta zen ahi ve. Tua hangah hih thongcingpa zong tua thu a piang khin pen thei ahih ciangah ka laisai tun thongkong teng kihong. Tua a masa pen Peter hun lai pen thongkong zong kihong, a kihong hi vet lo. Amah kut ah mah hong in ah, tun hih pen kihong ahih ciangah ci-in ah, ka laisai man e, kei a ding bel piang nawn kei. Bang hang hiam cih leh thongkong teng kihong ahih ciangah a vek a taimang ning cih pen, Peter lo, Paul le Silas lian bel a khe a kihih lai ahih ciangah bel tai lo thei ding ci mai ni. A hiang a dang teng pen kikhih lo hi ding ahi ve. A khe a kikhih lo hi ding. A khut a kikhih le kikhih ciang hi ding ah, a khut a kikhih hangah dena ci bangah thum le li ta kikhih zel ahih ciangah taimang thei ding dan a, tua dan a om ahih ciangah thongcingpa pen a lungsim ah ka laisai hih pen mi teng taikhia mang leh kei hong kithat veve ding pen tun bangmah hi ta leh mi khut lum tawh ka sih sang ci-a, samurai te dan in ah, Japan te dan mah in ah, a temdok in ah amah le amah kisun ding a kithawi hi ci. Tua laitakin ah Paul in ah, ahi zongin a aw neih zah tawh Paul kiko a, Paul in ah nakpi tak a kiko in ah, bangmah kici kei in, ka vekpi in kim ung a ci hi. Hih lai-ah a lamdang pen tua hi ve. Ka vekpi un kim ung cih pen, a dang teng pen Paul tawh a kithei ngei khat zong om lo. Dena Silas le Paul bek ahi ve, amau lawmta bek ahi ve a kithei pen. A hiangah a dang thongkia khempeuh pen tua lai-ah vangliatna a muh tak ciangah Jesu a muh loh hang, hihte mi mawkmawk hi lo ding hi ci-in ah amau thu na na mang hi zen ahi ve. Amau cih bangah ka laisai ci-in ah, amau zong lamdang sa in ah, bang thu hi ding hiam? Tua lian bel at kei in ah Lai Siangtho sungah. A hiang in ah hih lai i muh tak ciangin ah, a vekpi in ah kuamah tai lo cih pen, thongkiate suakta nuam lo kuamah om lo hi ve, siang gen ni ci leh. Ni khat a kia nuam khat zong om tuan lo. A kia nai lo phot ahih ciangah sin nuamte a bel thei khang maw, tuate pawl bel. Thong sungah ni khat koih ding na ta ciang pusuak pah ding cih a theih leh bel ut thei mai in cian. A hiangah tua bangah hi lo ding na, nang pen mawhna tua tawh cia kiman ding cih pen kuamah ut lo ding ahi ve. Mivomte phadiak bang ut lo lua kisa, a nong kihen ding bang ut lo a, kitom langlang a, i police te tawh bang naksia mahmah in, ei America bangah thupiang tam mahmah. Ka cih ciangah thawng sung pen mivomte bek hi lo a, mikangte, kua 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 thuneihna pen a ut het lo ding vive hi a. Pusuak nuam ding, ahi hangin ah tua laitak lianin ah Paul in ah tai ken ci hi ngel ding, amah i thugenna pen ngai ahih manin ah tua zong na lamdangpi hi. Pasian ompihna om leh Pasian in ah na lamdang bek tham lo a, Pasian minthanna thawngkiate tungah zong kilangsak a, tua thawngcingpa zong a gen lian leh ko gim ung a cih tak ciangah, kei a si nuam lua hi sam lo hi veng. No teng taikhia khin leh ci a, ci-in ah a tem koih phot zen in ah a nasempa sawl in ah, pai, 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 na mei lai la va check mengmeng, a kim mah uh hiam, hi ta hi ve. Tua tak ciangah a nasemte tawh pai in ah a va check uh leh kuamah kuamah taikhia lo in ah a vek a kim. A muh tak ciangah, hih banga thawng kong kihong a tai lo zuzen bang hi mawk hiam, hi ta hi ve. Tua ciangin ah 30na ah, tua ciangin amaute pusuahpih a, ci. Paul le Silas pen tua lai-ah na lamdang a piannate a muh tak ciangah Paul le Silas paipih in ah bang gen hiam cih leh, tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam, ci-in a dong hi. Thawngcingpa i nasep lian pen migilo sagilote matna khoihna ahih ciangah a lungsim pen Kawlte pau leh yai mahmah ding ahi ve. Lungsim hehpihna lungsim tawm mahmah kha ding hi. A hehpih zong bel hehpih sam in cin, a yangah mi khong vuak ding sat ding cih khong pen haksa sa khol lo thei ding ahi ve. A thu bang a kam khat a gen man kei le pen tup tawh suih tawh thuah thei ding pawl hi lai. In thawngcingpa tua lai-ah a lungsim khempeuh kitam zan in ah Topa ompihna ngah hi. Tua manin ah Late 34 a neu 18na den ah i simna sungah lungsim kitamzante kiangah Topa naih hi, Topa om hi cih pen hih lai-ah thawngcingpa lungsim tam kham zan in ah ama hihna khempeuh, kei thawngcingpa hi lo ka maw, nang kong matsa, tua khempeuh bei lian in ah, tote aw, ci, amah mai-ah khukdin liang a, gupkhiatna hotkhiatna ka ngah nading bang hih ding ka hiam? Leitungah na dangdangte sangah Pasian i hotkhiatna a thupina Pasian in na na musak a, Pasian nasemte a thupina hong musak a, thu hong dong ta hi ve. Ka laisai hi mawk leh bang, kei bang hi a ka sep ding, bangci gamtat ding ka hiam, hi mawk ahi ve. A cih tak ciangin dena i Lai Siangtho sim napi 31na, amaute in a cih pen dena Paul le Silas in ah genkhawm in ah, Topa Jesu um in, tua hileh nang le na innkuanpihte hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng uh hi. Hih pen Topa ompihna sungah Jesu Khazih a tawntung in ah kihel hi cih pen hong pulak nuam hi. A kihel bek hi lo in ah Jesu thu bek mah thuneihna hong nei ding hi. Paul le Silas in ah ka laisai, tun bel thei ta na hua, ka pau a um uh ta na hiam, ci lo ve maw. Ci kha zenzen le bel a pau a bei lian ding ve Paul le Silas zong. Amau zong pen a hotkhiatna pen Topa ompihna cih tel lo mahmah ahih manin ah ka laisai, no hotkhiatna na ngah nading pen nang bek hi lo, na innkuanpihte zong ngah ding hi lai ve. Bang hang hiam cih leh amah a makaipi mawk ahih ciangin innkuan sungah kigen ding. Tua khit ciang a simsuak sau lai leng, tua ni mah in ah amah den ah a meima teng zutsak in ah, tua khit ciangin ah a inn ah a nasem teng tawh a innkuanpih khempeuh Topa thu ngai uh ci hi ve. 31na, 32na om hiam maw? Om mai. Tua ciangin amaute in amah le a inn sungah om mi khempeuh tungah Topa thu a hilh uh hi ci pen maw. Tua hi pah lian. Thu a hilh tak ciangin, den ah na lamdang tampi tak amau mai-ah Pasian in laksa ahih manin, Topa ompihna om khin ahih manin ah, a thugen uh ciangin pheksa kihong in ah, tua lai-ah a innkuan bup in ah tui kiphum hi ci liang hi. Innkuan cih ciangin amau na nasemte nangawn dong hi lai ve. Amau i naseppih teng khempeuh. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah Topa ompihna a thupitna tuni-in ah a kigen hi hang a, hih Topa ompihna om theih nadingin ah, those who call in him, those who call unto him with or in truth a cih pen a thupi mahmah hi ve. Dena Lai Siangtho sungah i sim maw? Late 145 a neu 18na, hih pen nakpi tak thupi. The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. Tua pen a thupi mahmah. Tua manin ah tua truth pen dena kong gen mah bangin ah Lai Siangtho lui hun lai-in ah Topa thupiakna mah hi pah lel. Topa thupiakna mah hi lel. Ahi hangin ah tua Topa thupiakna pen bang a hong pai hiam cih leh, Topa kammal pen Jesu a hong kilat tak ciangin ah ei a dingah Jesu a thupi pen hong suak. Tua manin ah Jesu lo tawh Topa ompihna ngah ngei lo ding. Jesu lo tawh leitungah, leitung vannuai-ah. Tua manin ah Peter-te nungzuite in ah no other name ci ngiat ahi ve. Leitungah Jesu min lo min dang om lo hi. Mi khempeuh hotkhiatna ngah nading Jesu min bek om hi ci-in ah a na genna. Tua Jesu min hang bekin ah eite tuni-in ah Topa kiangah a kinai-a om thei hang a, tua thuman thutak ahi Jesu hang bekin ah Pasian tawh i kizopna hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam phapha ing. Tua manin ah tuni-in i zak Topa kammalte tungtawnin Paul le Silas bangzah ta in Pasian min tawh bawlsiatna thuak mah ta se leh, Topa sungah citakin omna pen tua thuman ahi Jesu tawh amau tawntungah omkhop man hi. Tuni-in ah Jesu tawh na omkhop khop nak a leh Pasian nang ompih ding a, tua na thuaknate, tua na haksatnate khempeuh pen dena kawl a kibulh, a kisutkhiat mah bangin ah hong kisutkhiat ding hi. Tua manin ah na khe thuman lohna khempeuh hong kawl teng hong tat ding a, na pai nading, Topa min tawh kalsuan nadingte hong kalsuansak ding hi. Topa ding na sep zawh loh, na khut a kawl a kibulh khempeuh hong kisutkhia ding a, Topa dingin na lianpi sem dingin Topa nang hong zang ding hi. Tua manin ah tuni-in ah eite Topa ompihna om ahih lam tuni-in ah phawkin, Topa sungah lungdamin kipakin, a kikhih lo khut le khete Topa min phatna nei ding, Topa tungah lungdam kohna a nei zo ngiat dingin ah mimal kim Topa in ah thupha hong pia ta hen.